Mosjid bútore tákile hál no óibo, sodka goille yó hál no óibo, madrasa bútore boi tákile hál no óibo, fuaindóre háfez banaile yó ham no óibo, mastor banaile yó ham no óibo. Ziín goríba goró, honó ham no óibo, báiyain ókkol. Bout dhíla gorí faribá, koumoré honó hálotor mazé thíkaiyóre rakí no faribá. Mosjid, madrasa loi loiyóre boi tákile honó ham no óibo, báiyain ókkol. Aññí ekkán mesal diyóre onoráre hotá buzái. Ekkán decór raza, razattú hodún fouc ókkol táke no. Fouc híinoré zodi dóri dóri golaille, mari félaile, ítararé séng gorí félaile, sóru saman séng gorí félaile, baade há raza uáre dóri loi zaibói goi no. Fouc híinoré hone tíya goráiye, razaye no né, lidare no né. Fouc híin zodi kidnap gorí féle dóile, híinoré mari féle dóile, razaré dóri tui no problem. En no? Báiyain ókkol. Añára Rohingya koum, añárattú zomin asé, añárar zomin Arkan, Arkan zominor malik kiyá ói no farir añára? Allaye mon buzí don de hoidé, dec sómolai no táile, decór hókumot gorí no tákile, fanná foijjé de híin zodi bidecót zaile goi, fanná foijjé de híin zodi, híin zodi fouc no bonile, híin zodi híinor gaa mazé zodi hátiyar no tákile, to tuñí dec keéngorí kobza gorór? Kobza gorí faijjí né añára? Aijja ho bosór óiye? Añárar koumor freedom fighter hou? Sairó dhakottí freedom fighter ókkol táa foribó. Noóile ducmon goliyaré maa boinaindóre fúrai félaibó. Ocánti zindigi zaibó goi. Edikkóne soóya. Endilla ekkán noó, en házaró lakó vidiyo asé. Rohingya maa boinaindór sukor fanir vidiyo lakó asé. Toi iín din bodin perecani boçát asé dé. No homer kiyólla, ó fanná foijjé dé hétara bidecót dáiye goi, hétara ar hudúnoré buzé dé ziíne fanná no foré híin goru. Toi asólot mazé tará goru dé. Fanná ziíne foijjé hítara goru dé. Hétara zodi akol ola bondo óito, gairot ola manúic óito, fanná foriyaré, elóm foriyaré zodi gairot zurai faitto buli, Arkanoré kobza gorí félaito. Fura Arkan kamel Rohingyar zaga, yían Rohingyaye kobza goríyaré Rohingyaye hókumot goríbo dé. Toi Rohingyaye hókumot goitté ki gorá foribó? Lidar ókkolottí mujahid bana foribó. Age hítattú dóra foribó hátiyar. Tí tí hátiyar nodóriyaré baár decór mazé zai, aññí lidar, aññí thúnki, aññí rune seleng, aññí rezaiya, aññí fólana, aññí dosana, aññí hoilé ham óibo? Honó ham óibo né báiyain ókkol, báfo sé. Rohingya koumor perecani din bodin boçíbo dé baade homíbo dé asé né? Hámaha ki gorá foribó? Lidarottú hátiyar dóra foribó. E hátiyar dóriyaré sairó dhakottú zodi Arkanoré fouc ókkol diyaré zodi gíriyaré rakí faijjí dé óile Rohingya maa boinaindór perecani zaibó goi dé, noóile hótom óni nái. Fúnti, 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 fúnti tofacá giyé goi ekkuare. Buijjó né hotá? Ehón ICJ mazé mamala soler, hearing fúrai giyé goi, ehón result niya laibo dé no. Accá, result niya lailé yó añáráre dec dibo hon lager né? Añára decór layek né? Añára dec sóli fare dé hé duró faijjí né? Añárar koumottú 20, 40 házar, 50 házar, 60 házar, 70 házar fouc lagibo. Arkan hoó de yían Kuwait fán fán, Kotor fán fán, fañssán, sóan, háttán dec. Mane, ettór ekkán zaga. Yíanor mazé fouc hodún laibo hon lager? Báfa sinta goró né, 1 lak fuain zodi freedom fighter bonilé dua no kulaibó. Beci manúic lagin. Ekkán dec sóoliti, ekkán zaga sóoliti, hom se hom 3 lak manúic óile ówa foribó. Homot, homot 3 lak manúic ówa foribó. Ín bekkún hátiyar dóijja ówa foribó. Te héçe mastor, moloi, engineer, lawyer, zetodilla asé, hetodilla hín tará fanná loi loiyaré zar zar hamot tará tará dibo de. Buijjó né hotá? Toi fanná elomottí, soya mastor ókkolottí, daktori mera zagói. Mane, ín fanná loiyaré zar zar hamot tará tará diya foribó de. Daktor hána yó tode hókumotor under or mazé, ze honó ekkán jinis hókumotor under or mazé ówa foribó. Te manúic íba hókumot loiyaré link óite ki ówa foribó? Hátiyar dóra foribó. Age ítarar fúañti mujahid bona foribó. Mujahid boniyaré ham goríyaré fura Arkanoré kobza gorí sairó dhákottú hátiyar dóri gíri fela foribóu, ducmon aái no fare fán. Tói añáráre ICJ ttú ki hoibó dé ói, tuáñra decór, dec solai faro dé, é layek boinno. Hé layek tuáñra boinno, iye tuáñra zaga, tuáñra alok gorí loi félo, tuáñrare jenosaid goijjé dé tolla, zalem sorkar ma tuáñra no tákiyo. Terrorist ókkolor hátor mazé, mata hátor mazé tuáñra no tákiyo, tuáñra dec solai faro dé hé dur capacity tuáñrattú aigiyé goi, tuáñra kúddari koum boni giyó goi. Endilla boni faillé tói añáráre azad dibou dé. Noóile añáráre azad nodibóu. Kiyólla zaga yíanoré sóoli no faillé añáráre tuáñra bola dóri sóolon hoiyóre dibou niki? Tuñí garí solai no zanilé tuáñra aññí garí diyum. Eé, tuñí garí loiyóre hoçé zaiyóre mari diba goi, garí yé nac ói zaibo goi, tuñí yó mori zaiba goi de no na. Tói iye aiyé dec hodin héndilla eriba enókkol solai zane de hé dur capacity óile maincé dekíle, duniyai dekíle, tói koum íbaré azad gorí de de. Añárar koum azad ó de sistemor mazé asé né? Añára azad faiyum fán lager né? Añára moómikká zaidde híinoré aññí nize yó nogoríyum, ítara hoódde, lidar ziín asé híine, aññí nize yó nogoríyum, toré yó goittó nodiyum, gorí de ítara ingúr ingúr átura loi mariyum diya. Tói koum íba kúddari boinné né? Koum íbar bútore ittefak asé né? Koum íbaye dec solai faribó né? Koum íbaye maa boináindore hefazot gorí faribó né? Koum íbaye manúic híine, Rohingya koumor masala hál gorí faribó fán lager né? Honó ham loiyóre, koumoré hefazot gorí nofaribá, illa hátiyar dóron sára, mujahid bonon sára. Allar Rosule beca beci gorí saiyé, beca beci mehénnot goijjé, fattór háiye, dat mubarek cóhid goijjé, uñçór zula matát diya baiyé, one fol banaiyé, fattór mari lou, lou, louhán gorí félaiyé, one ham boniyaré nuaiyé. Te ham boni aiccé dé hontí? Tolowarottí. Ham boniyaré aiccé dé hontí? Mujahidor inti. Mara moron sára, fataye Makka nofaiyum añára, yá yó Rohingya koumottí mara moron sára, Arkan nofaiyum añára, eddúr táa foribó. Arkan yían loití, eçé boóut dhílla óibo, íin sai nofaribá, eçé añár maa boin biyaram loi, endilla biyá cádi loi, boóut dhílla problem ókkol óibo. Íinoré dhikká eri agottú hátiyar dóra foribó. Kiyólla? Yá tuñí fañssán dekódde, ekkán dekódde, diyán dekódde, fañssán dekódde, muúmikká zaiyóre 100 dekíba muckil ain. Te fañssánot ki gorí féla foribó? Rukí féla foribó. Ei rukíti ki gorá foribó? Hátiyar dóra foribó. Hátiyar nodórile aró bicí boçíbo. Zar zagat te cómoi fare de, zar górot te cómoi fare de, ar zonor góror mazé zaiyóre cómoi nofare. Zar górot, zar bíçat, zar fuain, tar héçe, tar bukot cómo de. Te añárar bukor mazé, añárar fuain cómoi no óiyore oinno tuáñr bukor mazé zaiyóre cómoi faribó niki? Añár fuain tuáñr góror mazé zaiyóre tuáñr górot tái faribó añár fuain? Tuñí añár fuaindóre rakíba? Te yá yó Arkan hoóde yían Rohingya koumor buk. Te buk híanor mazé Rohingya koum táibo de. Te yían zodi añára loi nofarí de óile, añáráre oinno zone rakíbo né bái enókkol? Báfa sinta goró. Báfa sinta goró, koumor siyasot hoddúr soó aha. Fannawala ókkolor, háfes ókkolor, moloi ókkolor, mastor ókkolor siyasot hoddúr aha báfi soó goi tuáñra. Awam ókkolor siyasot hoddúr óiye, siyasot wala, fanna foijjé de ítara siyasot hoddúr óiye, há nizoré nize maf diyaré soó bái enókkol. Gairot wala honnúa boinné, dec loibálla gairot gorí ar ham gorér de ín honnín manúic, ar fanna foijjé de íne ki gorér, báfa sinta goró sá, há? Hattú gairot asé, hone decór hókdar, hattú hubbul wotoni Islam imanor mahábbot asé de há báfo asé. Báfo há. Añárattí maroiya nái de hétolla zaga kobza goríyaré, hátiyar loiyaré freedom fighter ókkol nái de hétolla añáráre zulum gorí faijjé de. Añára mojbur boni táikki de hétolla añárar gar uore uçí faijjé de. Añáráre mariyaré gañtor mazé félai félaiyaré diyaré petrol tel tel dháli di zolai di faijjé de kiyólla añárar koumottí hátiyar nái de hétolla, gairot wala boni no fare de hétolla. Ikká añárar zaga, añárar woton, añára noni kobza gorí, añára noni hókumot goríyum de, óne naki no? Toi añárar zagar mazé ducmon kengóri ai faijjé, Mog bagi kengóri ai faijjé? Ai faijjé de uddúa, ó ziín agor agor fanna foijjé de, uggúa goijjé, ruwasagiri goijjé, ócurumu goijjé, tabbigiri goijjé, Mog bagi dhula dóijje, mane military sorkaror agreement goijjé, dalali goijjé de hétolla Rohingya koumoré zulum gorí faijjé de. Noóile no faittó. Ar ekkán hotá báiyain ókkol, añárar koumor ziín activist mektivist hoóra, ba decor mazé asé de híinire Rezauddin ó ekká ekká zaiyaré jalsa ókkol goré. Thunkin ó zaiyaré jalsa ókkol goré. Nuru Salimma Suraiyó jalsa goré. Inisha Suraiyó jalsa goré. Fañs zoinna gorók, 10 zoinna gorók, 100 zon loi gorók, zeçé goríbo gorók, jalsa gorótto, jalsa goródde hálla, Ruáingga koumolla. Accá, Ruáingga koum jalsar mazé honóggua Ruáingga morotfuaye, Rezaiyaré ók, Thunkinnaré ók, Rune Selingaré ók, Cuaimongoré ók, Inisha hoó, Nuru Salimma hoó, baade Kukilinga hoó, Aippa hoó, ze ze, ziín ziín asé eriya ze ze ijlas ókkol goré, jalsa ókkol goré, héçe honóggua Ruáingga morotfuainde e hotágan kiyá hoói no fare, aññí aij tok no dekí. Ó Thunkin sáb, ó Rune Seling sáb, tuáñra to koumor activist boinno, to koumor right keéngorí aibó de? Koume keéngorí decór mazé tái faribó de? Ki ham goillé koum ibá cúndor gorí tái faribó de? Añára tái kiyá no farir Arkanor zobinor mazé? Añára barbar, barbar refugee bonir, entú lati mari Arkanot foóñsai der, Arkanottú lati mari Bangladecór mazé foóñsai der. Yíanor wajá ki? Ín gorí faredde kiyólla? Tuáñra baár decót tákile Ruáingga koumoré cúndor gorí Bangladecót rakíbo, Arkanot rakíbo, hoódde né? Ruáingga koumoré lati mariyaré ekultú ekul farái no faribó de, yían ham ki? Yían ki añáráre tuáñra dahái do na, hé, hoiyaré fusár goijjó ze? Hoi fare né sai? Aijja ho bosór óiye, ó Ruáingga murubbi ekram ókkol, añára duk faidde aijja ho bosór óiye. Añáráre din bodin zulum gorédde baade zulum hom noór. Añáráre din bodin Arkanor zobinottú loradde, goladde nái. Mane, edduggún manúic kempor mazé aiccé de aijja 8, 9 bosór ói giyé goi. Giya hoiyónto de hoiyé, Tarik Ziaur Rahman, mane, íba edde hoiyé, Ziaur Rahmanor fua Tarik zibá uiththé, íte dua eçe Bangladecor mazé giyé de há hoiyé, edún lokkó lokkó Ruáingga. Toi aijjó de asé, aijjó 8, 9 bosór ói zargói de, aijjó uggúa Ruáingga ókkol repatriation kanuni ói no fare, Arkanor zobinor mazé no za, Borma sorkare no niza. Kiyólla? Buzón na hotá báiyain ókkol? Te iín ziín baár decor mazé siyasot gorér, iín bekkúlin fel báiyain ókkol, bekkún fel hoiddé. Ítara siyasot loiyóre kessú no óibo. Hítara Rezauddin, Zone Conference goróinna, Rune Seleng, Cuemong, zedún asé eri añára tuáñra ehón zedún dekír, iín ezzon loiyóre honó ekkán ham no óibo. Honó ekkán ham no óibo hítararé loiyóre. Ar hítararé loiyóre honó ekkán ham no óibo, honó ekkán bálair torofor mazé añára zai no fariyum, añárattú yián buzí fela foribó. Toi añárattú buzíyaré hítararé añárattú ki gorá foribó, jalsar mazé tui uiththé no diya foribó, tui jalsar layek no. Tui eçé uore uçíyaré muúntu tíyaiyaré speech dibar layek no tui. Tui ki goijjós age dahái de. Koumolla ki goijjós? Islamolla ki goijjós? Arkanor zobinolla ki goijjós? Maa boinnaindolla ki goijjós? Raitolla ki goijjós? Koumolla ki goijjós? Zobinolla ki goijjós? Hoó dahái de tui. Kessú no goródde uggúa insán. Tui eçé koumor muúntu aiyaré tui lidar boni, murubbi boniyaré keéngorí aibi, añára toré no mani. Añára toré no mani, tui eçé muúntu no aic. Tor ham eçé nái. Ruáingga koumor muúntu tor honó speech ó nái, tor honó hók nái, tui kessú goríyo no faribí, tui kessú no gorós, tui gorí faribí de yó nái. Héndilla hoiyaré hétare boycott gorí fela foribó. Koumor ham goríya manúic uba, honnúa zibáye hátiyar dóriyaré nizor jan de mal Allar rastar mazé diyaré ham gorér, híba óilde koumor sordar, híba óilde koumor ham gorédde, ar óine koumor ham gorédde dahái dose. Lidar hoóde íba groundor bútore táa foribó, lidar hoóde ítar fisótti házar házar freedom fighter táa foribó, íbaré hoóde koumor lidar, íbaré hoói faribá tuáñra ói. Manúic íbaye añárálla ham gorér, íbaye añárálla ham gorédde yián ói añára suke dekír. Íbaye nizor mal adde jan loiyaré, hátiyar dóriyaré, íbaye zalem zin asé híin loiyaré fight gorér. Ibá na Ruáingga koumor masiha, ibá na Ruáingga koumolla ham gorédde, ítattú gairot asé de, Mog bagi edde military bagi Ruáingga maiyafuaindóre zulum zena goijjé de, inor bodola lodde manúic íbaye lodde ya, íbaye, íba tó koumor lidar, íbaye Ruáingga koumolla ham goríbo de. Yián dilor bútore, eçer bútore golai felo. Ziín baáre asé, híte fura diyé dé héçe, oin zaili diyé dé héçe, fura diyé dé héçe, ek balti faní di faijjé né? Rezauddine zaiyóre balti faní di faijjé né? Nur Islam Masura de Inicca Sura, mane Kukilinga, Aippa, híine zaiyóre balti faní di faijjé né? 2012 ma mari aró furai di félaiye de, híinore hér zaiyóre balti górot ma faní dháli faijjé né? Górot ma de oin zolodde oin nifaibálla zai faijjé né? No fare. Tui ite Ruáingga no. Ite baáre táile ki goríbo de? Kessú gorí no faribó, ite baáre tákiyore. Bas ite hañdi faribó de. Sukóttu faní zariyóre hañdi faribó de, fet furilé. Tó taráttu fetóttu no furer. E tarár dilóttu fattór ói giyé goi baár decót zaiyóre. Ítara baár decór mazé zaiyóre Ingras Mingras iín tin dekíyore, hítarar córil foijjonto dó ar dhil ói giyé goi. No buzíla hotá? Eçé Ruáingga koum ibáre Bormá sorkare hoódde no fúnon né? Hoódde laça gáça, Reza giya okaijja hoiyé de no né? Laça gáça, hala koum, foñsa koum, miskin koum. Híin ki? Híinore añára no hísabot no gorí, añára hítarare hísabot no gorí. Híin hoóde laça gáça ókkol, kiçe mukuçe hoóde. Te híin hotá etara hoódde no ni? Kiçe mukuçe hoódde no né? Insaniyot asé né? Koumor gairot asé né? Allar dinor muhábbot asé né? Allar dhor asé né? Allar dhor táke de manúic baár mikká zaiyóre lidari no goríbo. Lidar buli hoiyóre no aibó, begairot ite. Nizore nize lidar hoódde. Lidar ubáre hoó za de zibáye zominor bútore góliyore Imran Khanor dóilla kurbani de. Íbare hoó de lidar báiyain ókkol, híbaye de koumor ham goríbo de. Ar uine koumore bisibo de, ítara bisibar lagiyé de koumore baár decót. Ítara koumore bisibar lagiyé de, ikká ukká ukká bisibo de. Buijjó né hotá? Bisi bisi thiañ gín loilé hítara héçe beldhil ókkol bañdíbo de. Koumore Arkanor zominot góla dibo de no. Koumore Arkanor zominot góla dibo de, bisi félaibo. Bisi aré Mog bagira tomá gosái dibo. Íbare hoó de besa kina. Koumore hók dibo de no, koumore bisi félaibo de, ítara bisibar lagiyé de. Abu Ammare hoiyé de hotá ín no fúno. E baátti, aramor zagatti mura bútore góle de, koumore bisito góle de no. Entú nili baár mikká zade híti koumore bese de. En hoiyé de yián hotá sóiyi no, yián hotá right. Ítara baár mikká giyé de tó koumore bisibálla. Tui híba hon hísafor koumor masiha bonibo, híba keéngorí koumor lidar bonibo, báfo se báiyain ókkol, híte kessú ham gorí faijjé de asé né? Nái. Íte honó ham goríyore koumolla ekkán dahái faijjé de nái. Ham gorí nofaredde hétolla tó ham boni nuaiyér. Ham gorí nofaredde hétolla tó koum barbar barbar humbol marer koumore. Mari mari ekultú mari ekulo fuañsai der, hékultú mari ekulo fuañsai der. Mane, kiyólla koumor ham boni nuaiyér de tolla ítara ham goréya no. Ítara koumore besoiya baiththá hotá. Assalamu alaikum warahmatullah.